ovoj Republici. Gledao sam kad sunce zalazi, nik mi dade da na tebe pazim, saznalo je da ne voliš tamu, da te nikad ne ostavljam sam. Mesec nam se kasnije pojavi, zaljubljen je da i on pozdravi, svoj nam fenjer pokloni od srca, da nam ljubav u mraku ne grca. Ostado smo celu noć do zore, slušajući ptice i žubore, žubor ode i od ptica pesme, našu sreću niko uzet ne sme. Jednom drugom sve smo tada dali, srce, dušu i poljubac mali, uživa smo u lepoj ljubavi, to ne može da se zaboravi. Hvala suncu na upozorenju i mesecu na sjajnom fenjeru.